Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳдырраҭараҿы. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымразы анҵа анапы аҵаҩижьҭеи 17 шықәса ҵуеит. Гагра араион аҟны аргылара хыркәшоуп агәам аус адызуло анаплакы. Аҟәа иаатит аԥшьбатәи жәларбжьаратәи арт-пленер «Ҭагалан аԥшшәқәа 2016». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа дидикылеит апрокурор хада Нури Ҭаниа. Апрокурор хада русура шеиҿкаау атәыла ахада еилыркааны иазгәеиҭеит, ҳазну ашықәс февраль азы аусураҿы имҩаԥгаз аиҭакрақәа хаҳара шрылам. Убри аҟынтә аштатә ссиа аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҭакрақәа мҩаԥгатәуп, иҳәеит Нури Ҭаниа. Иара убасгьы иазгәеиҭеит гәҭакыс ишрымоу аекологиатә прокуратура аиҭашьақәыргылара. Убри анаҩсгьы иахәҭоуп ҳәа иԥхьаӡоит аамҭала ауааԥсыра ахьааныркыло аҭыԥқәа рхылаԥшразы апрокурор хада ицхырааҩ еиҳабы иҭыԥ аҟаҵара. Ҳаԥхьаҟа иазгәаҭоуп ашьоуӷеи аусӡбареи рыҟәша еидыганы, хаз-хазы игоу усбарҭақәаны реиҿкаара ҳәа азгәеиҭеит апрокурор хада. Ацәгьара бааԥсқәа ҟарҵеит ҳәа ирбаандаҩ русҭҵаара шымҩаԥысуа далацәажәон Нури Ҭаниа иҳәеит урҭ рыҭҵаашьа ишахылаԥшуа, аусҭҵаарақәа рылҵшәақәа иаарласны аусбарҭа ашҟа ишнықәҵахо. Ааигәа ауааԥсыра аамҭалатәи раанкыларҭа Драндатәи ахыбраҟнытә ибналаз рус далацәажәон Нури Ҭаниа иазгәеиҭеит амилициа аусзуҩцәа 10-ҩык шырбаандаҩу аусӡбарҭа ақәҵарала. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура. Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа еицырзеиԥшу аинформациа координациатә центр апроект иалацәажәеит иахьа амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рассоциациа аҟны. Уи иалахәын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Едита Ҵнариаԥҳа, азиндырҩы Алхас Асланӡиа, ареспублика уаанӡатәи апрокурор хада Алексеи Ламиа, ацентртә алхратә комиссиа аиҳабы Баҭал Тапаӷәуа. Апроект ианалацәажәоз ацентр аусура Аԥсны асуверенитет иаԥырхагоу, иаԥырхагаму ҳәа азҵаара цәырҵит. Уи азы агәаанагарақәа еиԥшымызт. Алексеи Ламиа Аԥсны аҳәынҭқарра асуверенитет азы ацентр аусура шәарҭам ҳәа иԥхьаӡоит. Апроект зегьы ануп еилыхха. Еиҳаракгьы уажәы ҳара ҳазлацәажәо адокумент аус адулара иаҿуп. Макьана иара аӡәгьы идимкылаӡацт ҳәа азгәеиҭеит Алексеи Ламиа. Азиндырҩы Алхас Асланӡиа иҳәеит, иарбанзаалак жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭра асуверенитет маҷк ишахьысуа, аха хымԥада уи зынӡа ибааԥсны иҟамлароуп. Азиндырҩы апроект аганахьала ажәалагалақәа имоуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Едита Ҵнариаԥҳа лажәақәа рыла, ацентр напынҵахадас иамоуп ацәгьоуцәа реиҿкаарақәа ирҿагыланы аинформациа аизгара, аус адулара, анализ азура, анаҩс аусеицура акоординациа аҟаҵара. Убри аан лара иазгәалҭеит аиқәшаҳаҭра апроект аҿы ишарбам аԥшааратә усурақәа рымҩаԥгара. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымразы анҵа анапы аҵаҩижьҭеи 17 шықәса ҵуеит. Октиабр 12, 1989 шықәса рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымразы анҵа рнапы анырҵеит Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба, Жәлар Реизара аиҳабы Сократ Џьынџьал, Жәлар Реизара аҩбатәи ааԥхьара адепутатцәа. Уаанӡа октиабр 3, 1989 шықәса рзы имҩаԥган ареферендум, ноиабр 26, 1994 шықәса рзы ареспублика Иреиҳаӡоу Асовет иаднакылаз Аконституциа азы ауааԥсыра ргәаанагара аилкааразы. Усҟан убасгьы имҩаԥган Аԥсны Ахада иалхра. Уи рхы аладырхәт 87% алхыҩцәа, дара рахьтә 97% инарыцны Аконституциа ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит. Уажәы шәырзыӡырҩы аҳәынҭқарратә хьыԥшымразы анҵа анапаҵаҩра анымҩаԥысуаз Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба ииҳәаз ажәақәа. Надеюсь, хотел бы надеяться, что самое страшное у нас позади, а самое трудное у нас впереди. Нечего себе сказать, радужные перспективы рисовал президент. Но я думаю, что жизнь — это всегда борьба, и в жизни одного человека, и для народа, поэтому борьба за независимое государство, она должна продолжаться, несмотря на все трудности и проблемы. Я думаю, в конечном итоге мы достигнем своей цели. Аҳәынҭқарра ахьыԥшымразы анҵа здызкыло шәнапы шәахарц шәыҳәоит. Прошу поднять руки тех, проголосовать за акт о государственной независимости Абхазии. Прошу опустить. Кто против, кто воздержался, единогласно. Поздравляю вас. Акт о государственной независимости подписывают президент Республики Абхазия Владислав Ардзинба, спикер парламента Сократ Джинджолия и депутаты Народного собрания. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аҳәынҭқарра иатәу ахыбрақәа шәҟәырҭагалареи қьырала иганы зыдҵақәа назмыгӡо рымхреи рызҵаарақәа ирылацәажәеит иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аҳәынҭқарратә мал анапхгараҭареи аххатәреи рзы аилак аиҳабы Вахтанг Ԥиԥиеи реиԥылараан. Ахыбрақәа қьырала ирыҭоуп, мамзаргьы ахатәрахьы ииагоуп, аха изгаз аусурақәа мҩаԥыргом ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада иҳәеит, аус зымуа ахыбрақәа зегьы рзы уажәы ашәҟәқәа шеиқәдыршәо, урҭ рылҵшәақәа рыла аҳәынҭқарра ахатә мал азырхынҳәраз изыхәҭоу ақәҵарақәа рыдкылахоит. Вахтанг Ԥиԥиа иазгәеиҭеит, аус зуа анаплакқәа рекономикатә лшарақәа рзы алкаа шыҟаҵаз. Убри аан еилкаахеит қьырала иргахьоу анаплакқәа рзеиԥш хашәала аҟынтә иршәо ақьыра ахәыԥса акыр шмаҷу. Иара убасгьы иҳәеит, ахатәрахьы иргаз 140 хыбра рахьтә 30% аус шрымуа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа идикылеит акультура аусзуҩцәа рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аҟәа Пушкин имҩаҿы игылоу асахьаҭыхратә галереиа аҩны 2017 шықәса рзы аиҭашьақәыргылара ахацыркра азҵаара. Атема иацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиеи асахьаҭыхыҩцәа рхеилак ахантәаҩы Адгәыр Амԥари асахьаҭыхыҩ-аскульптор Витали Џьениеи аҳәынҭқарра ахада иԥылараан ирҳәеит иахәҭаны ишырыԥхьаӡаз иахьа асахьаҭыхыҩцәа реидгылаҿ зыӡбара хымԥадатәу азҵаарақәа атәыла ахада изеиҭаҳәара. Ҳаԥхьатәи ҳусқәа иҟаҳҵаша егьи проблема хәыҷқәак иҳамоу абри ҳауацәажәарц ҳаит. Аԥсны Ахада еилыркаан ацәыргақәҵатә зал аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуеи урҭ анхыркәшахоуи ртәы. Абри ацәыргақәҵатә зал уажәы ари аинвестпрограммала уаҟа ицоит аремонт, декабрь мзазы ихыркәшахоит, иагьаатәоит есышықәса имҩаԥаҳго ацәыргақәҵа иреиӷьу асахьаҭыхҩы ҳәа. Ҷыдала иазааҭгылан аҭыхымҭақәа ахьырҵәахуа аҭыԥ азҵаара. Ари ахыбра акыр иуашәшәыроуп, ирҭаху ахылаԥшра рымаӡамкәан иаанханы иҟоуп 4000 инарзынаԥшуа еицырдыруа аҟазацәа русумҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Александр Шервашиӡе-Чачба иҭыхымҭақәа ашедеврқәа. Убри аан Ельвира Арсалиа илҳәеит хара имгакәа ишазгәаҭахо Александр Шервашиӡе-Чачба диижьҭеи 150 шықәса аҵра. Усҟан еиҿкаахо иҭыхымҭақәа рцәыргақәҵахь инагатәу асахьақәа заа ишеилыхтәу. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рхеилак ахантәаҩы Адгәыр Амԥар аҳәынҭқарра ахада иахь аҳәара ҟаиҵеит ари азҵаара аӡбараҿы дрыцхраарц азы. Вы, наверное, прекрасно знаете, что существует здание, да, картинной галереи. Единственное, в течение долгого периода времени это здание, оно так в запущенном положении находится, и галерея ютится в тех помещениях, которые, в принципе, Союз художников им предоставил. Вот мы как обращаемся к вам с просьбой, мы это зафиксировали в письме, по возможности помочь в разрешении этого вопроса. Я думаю, что если делать, то надо делать, включая все возможности. И делать на то, чтобы это помещение работало бы, во всяком случае, после ремонта на долгие времена, как уже отработанное строение. А иначе получится, что сегодня, по большому счету, мы сегодня говорим о каких-то небольших суммах, а потом, в конечном итоге, мы опять будем вкладывать большие средства, чем даже, вот, может быть, и сегодня придется вот определяться с этим. Анаҩс аиԥылара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәан. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба иахьа имҩаԥигеит август азы иҟалаз амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа рзы аусутә комиссиа аилатәара. Уи иалахәын аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәеи араионқәа реиҳабацәеи. Ирылацәажәон ҳаԥхьаҟа аӡхыҵрақәа ҟамлартә еиԥш аусқәа реиҿкаареи аԥхасҭа зауз ацхыраара рыҭареи рызҵаарақәа. Беслан Ешба иҳәеит Аԥсны Ахада ифонд аҟнытә арыцҳара иақәшәаз аԥара рызшәара азгәаҭаны ишрымоу. Иазгәеиҭеит аԥхасҭа зауз хаҭала ирҭааны ишышьақәдыргыло заҟа рызшәатәу. Гагра араион аҟны ихыркәшоуп агәам аус адызуло анаплакы аргылара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгарала мызқәак раԥхьа Алаҳаӡы ақыҭаҿы агәам еизгарҭа аҭыԥ аҿы аргылара иалагеит анаплакы. Уи аусура хықәкыс иамоуп араион аҟны еизырго агәам еилыхны абзазараҿы ихәарҭоу амыругақәа рыҟаҵара. Анаплакы аҭоурых Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Гагра ақалақьи араиони рҟынтә еизырго агәам абри аҭыԥ аҿоуп иахькарыжьуа. Аамҭак азы агәам амца ацраҵаны ирбылуан. Ари аҭыԥ ааигәара инхо ауааԥсыра уи афҩы рԥырхаган. Анаҩс иазыӡбан Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟны еиԥш араҟагьы агәам аус адуларазы анаплакы аргылара. Атәыла ахада иҟаиҵаз аԥшьгарала Урыстәылатәи ааԥхьара рыман анаплакы аргыларазы аҟазацәа. Ари аус дууп ажәлар рзыҳәан, ицқьоуп, ауаҩы изыҳәан иԥырхагаӡам. Уи аанӡа иҟаз, ижәбоит дара, аирблон иҟаз иааргоз рызегьы раионынтә мусор, уи рызегьы афҩы гон, ауаа нхоит ара, ичымзихар ҟалон, аха уажәраанӡа ибзианы иаауеит. Ушьҭа иҟарҵаз абыржәы аамҭак цоит, уи аамышьҭахь абри аус дырур, рызегьы бзиахоит, алҩа ҟалаӡом. Агәам еизгарҭа аҭыԥ 15 гектар аҵанакуеит. Араҟа идыргылаз анаплакы аус ауеит ҳаамҭазтәи атехнологиақәа инарықәыршәан. Ари аусура ушьҭа ҩымз цоит ицоижьҭеи, иаганы икарыжьу амусор абра ишахәҭоу убри еилыхны, нас абжакы ирҭиуеит, абжакы ара азавод ҳаргылеит, ишахәҭоу уигьы аргыларатә маҭәахәқәа алхны иаҳҭиуеит уигьы. Анаплакаҿы хазы-хазы еилырхуеит агәам каԥсарҭахь иаарго аиха, асаркьа уҳәа егьырҭгьы. Аус зыдулара ҟамло агәам хазы ажра ҟаҵаны анышә иарҭоит. Агәам хәахь асаркьеи аихеи еилыхны абрахь иҭарыжьуеит, хәахьынтәи ара иҭаҳауеит. Аусуцәа адҵа рыҭахоит, досу асаркьеи аихеи апластик иахьҭарыжьша, уи дара ирдыруеит, адҵа рыҭаны за еиҩша-еиҩшаны иҭаԥсаны иҟазаауеит. Амашьына абра акырҭақәа амоуп, иҩышьҭхны иаманы ицоит убрахь, азавод ашҟа. Анаплакаҿы аус здырулаз агәам даҽа ҭыԥк ахь ииаргоит, аԥсҭазаараҿы рхы иадырхәо амыругақәа рыҟаҵаразы. Апресс ианахаҳгылак, нас иҭарагь астанокаҿы инаганы аус адулатәуп аргыларатә маҭәахәқәа алаҳхразы. Нас апесок иареи ари игылоу астанок аҿы еилырхны иаҳгоит абри астанок ашҟа аргыларатә маҭәахәқәа алаҳхразы. Уа иҟалоит, тротуартә плиткақәа алаҳхуеит, аҩны иадырҵо амаҭәарқәа алаҳхуеит, аҷеицқәа рзы акрышкақәа алаҳхуеит, рызегьы аиха алымҵаӡакәа апластмасси асаркьеи алхны. Иуҳәар алшоит Аԥсны раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟоу анаплакы шыргыло Гагра, аха ҳаԥхьаҟа иазгәаҭоуп ас еиԥш иҟоу анаплакқәа егьырҭ араионқәа рҿгьы рыргылара. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арбџьармчқәа аԥхынтәи рҽазыҟаҵара аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәылрыԥшь араион аҟны иалагеит арезерв ахь иҟоу афицарцәеи асолдаҭцәеи рхыԥхьаӡара аилкааразы арратә комиссариат ашҟа рнапхьара. Дара рызегьы ашәҟәы иануп, аха шықәсык иалагӡаны ахыԥхьаӡара иацлаз шыҟоу еиԥш иҟоуп иагхазгьы. Ари аус мҩаԥгахоит хымш, анаҩс Гәылрыԥшьтәи арезервтә полк еиднакыло рылахәхоит Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарҭаҿы аруаа имҩаԥырго ахысрақәа. Араион аҿы имҩаԥысуа аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа напхгара риҭоит Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа. Иахьа планла ирыду ақыҭақәа рҿы апункт ауп ажәлар ааины иахьҭарыҩуа, нас аҩныҟа ицоит. 1300-ҩык инареиҳаны абри абригада иаҵанакуеит. Иахьа убри ала иагәаҳҭаран иҳалшоит шаҟаҩы ыҟоу, аӡәыр дацлама, аӡәыр дагхама. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаатит аԥшьбатәи жәларбжьаратәи арт-пленер «Ҭагалан аԥшшәқәа 2016». Сынтәа уи еиднакылеит 60-ҩык инарзынаԥшуа Аԥснытәи Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абар шьҭа ԥшьышықәсоуп Аԥсны иаатуеижьҭеи жәларбжьаратәи ҳарт-пленер «Ҭагалан аԥшшәқәа». Сынтәа уи иалахәуп 20-ҩык рҟынӡа Урыстәыла еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа. Пермь, Новосибирск, Москва, Ҟабарда-Балкариа ҳәа есышықәса арт-пленер аҳәаақәа ҽарҭбаауеит. Абратәи, иҳәеит асахьаҭыхыҩцәа еидызкыло афестиваль «Аџька» Нугзар Лагәуа арт-пленер аартуа. Арт-пленер «Ҭагалан аԥшшәқәа» аԥҵан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы асахьаҭыхыҩцәа ҿарацәа рԥышәа аизырҳара хықәкыс иҟаҵаны. Ауниверситет аректор академик Алико Гәарамиа иҳәеит, ргәы ишҭоу ауниверситет аҿы аҟазара хазы игәыҟәшаны аартра. Апрофессионалтә кадрқәа рааӡарҭа хада азыхиоуп асахьаҭыхыҩцәа, актиорцәа, акәашаҩцәа разыҟаҵара, иҳәеит Алико Гәарамиа. Арт-пленер алахәцәа аурыс сахьаҭыхыҩцәа шьҭа изныкымкәа арахь иаахьоу ирҳәон, ҳтәыла аԥшӡара ихнахны ишамоу, аамҭа мгакәа аусура иалагарц шырҭаху. Аҟазацәа есышықәса еиԥш сынтәагьы ирҭаараны иҟоуп Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа. Кафедра ҳамоуп асахьаҭыхра иазкны, убырҭ аҵара зҵо астудентцәа алархәны раԥхьаҟа арҿиаратә усқәа иҵегьы ԥхьаҟа агароуп. Избанзар, аҵара ануҵо, ари атеориа, апрактика еилахәуп, егьуп, аха еиҳарак даҽа блакалагьы ирбап, ҳаргьы ҳрывагыланы аус рыцаҳауп аԥсабараҟны, апленер аԥсабараҿоуп аус ахьыруа, ҳа ҳҟны аԥсабара зехьынџьара усгьы иԥшӡоит. Арҭ пленер акыр аҵанакуеит зыԥсҭазаара аҟазара иадызҳәалар зҭаху рзы, раԥхьа инаргылан аԥышәеимдаразы. Уаанӡа хпленерк имҩаԥаагахьаз рҟынтәи 100-ла аусумҭақәа ара иаанрыжьыз ҳамоуп. Иара абра ҳахьгылоу ицәыргақәҵогьы убри арҭ пленер ҵыԥхтәи иҟарҵаз аҟынтәи асахьақәа роуп. Урҭ рахьынтәи 13 усумҭак иреиӷьқәоу алхны амилаҭ галереиа иазынаҳашьҭуеит. Сынтәатәи аусура аҟынгьы убыс еиҭа иҟаҳҵоит. Дара ҩба-ҩба усумҭа аанрыжьуеит, иалахәу зегьы, урҭ зегьы ара аҳәынҭқарратә университет афонд аҟны абас аиҿкаара ҳаҿуп. Ажәакала, ари арҿиаратә хырхарҭоуп ишьҭнахуа. Арҭ пленер ҭагалантәи аԥшшәқәа хыркәшахоит октиабр 18 рзы. Анаҩс еиҿкаахоит асахьаҭыхыҩцәа ари аамҭа иалагӡаны иаԥырҵаз русумҭақәа рцәыргақәҵа. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Нужно всегда расти, всегда учиться. Есышықәса Ҭырқәтәыла ақалақь Адана иаҵанакуа Иуреир араион аҟны имҩаԥысуеит итрадициатәу жәларбжьаратәи Евразиатәи ахыцуаа реицлабрақәа. Уи иалахәуп 20 ҳәынҭқарра рыҟнытә ари аетноспорт абзиабаҩцәа. Сынтәа арҭ аицлабрақәа рышҟа ааԥхьара рыман аԥсуа хыцуаа. Дара уахь рцара алыршахеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адгылара иабзоураны. Шәахәаԥш Амра Џьынџьалԥҳаи Роберт Ламеи Адана ақалақь аҟнытә рынҵамҭа. Октиабр 7-9 рзы Ҭырқәтәыла Адана араион Иуреир аҟны имҩаԥысит итрадициатәу жәларбжьаратәи Евразиатәи ахыцуаа реицлабрақәа. Арҭ аицлабрақәа Ҭырқәтәыла итрадициатәу аспорт азы афедерациа абзоурала имҩаԥысуеит. Сынтәа уахь аԥсуаа ралахәхаразы ҷыдала ааԥхьара ҟаиҵеит Иуреир ахада хылҵшьҭрала иҟабарду Фатиҳ Генель. Иашьа Сами Генели иареи итрадициатәу Ҭырқәтәыла имҩаԥысуа аетноспорттә еицлабрақәа аиҿкааҩцәа иреиуоуп. Аԥснынтәи аетнотурнир иалахәыз ахыцуаа реилазаараҿы иҟан асахьаҭыхҩы аҟаза Баҭал Џьапуа, аҵара аминистр Адгәыр Какоба, Жәлар Реизара адепутат Алмас Џьапуа. Аицлабра иалахәыз зегь милаҭ маҭәала еилаҳәазар акәын, насгьы излахысуаз ахыцқәа напыла ҟаҵараны амилаҭ ртрадициақәа ирықәшәо иҟазар акәын. Аԥсуа хыцуаа урҭ аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәо еиқәшәан. Иршәыз аԥсуа маҭәа аҟаза Елена Лабахәуа лнапы иҵылхит. Ахыцқәа урҭ хы-хкык ыҟан, Баҭал Џьапуа ажәытәан аԥсуаа ишыҟарҵоз атехнологиа ҭҵааны инапала иаԥиҵаз роуп. Ахыцуаа рдунеи дууп. Даараӡа амҽхакгьы ӷәӷәоуп, еибаԥшаауеит ахыцуаа ихысуа. Убыс саргьы срыԥшааит. Са сшаҿыз анырба, нас саргьы иҟасҵақәо акгьы-қәак интернет ахь ицәырызгоит, Facebook аума, Instagram аума. Убри ала сырдырын, исымақәоу иҟасҵахьоу анырба, бзиала уаабеит ҳәа абас ҳақәҿырҭит. Ԥыҭҩык шәеизаны аԥсуа маҭәала шәҽеилаҳәаны, егьины шәыбџьар шәымазар, шәихатәны иҟоу, аԥсуаа ирхатәыҵәҟьаны иҟоу ахыц шәымазар, шәааи, абра сшәалашәырх ҳәа. Иаарыцҳаит ааԥхьара. Аиҳабыра адгылеит, Ҳаџьымба зегь раԥхьа днаргылан. Евразиатәи итрадициатәу ахыцуаа реицлабра зынӡа 20 ҳәынҭқарра рҟынтә 750-ҩык ахыцуаа алахәын. İran'dan, Ürdün'den, Kore'den, Katar'dan, İspanya'dan, Ukrayna'dan, İngiltere'den, Amerika'dan, Azerbaycan'dan, Abhazya'dan, Hollanda'dan, Kırgızistan'dan, Uruguay'dan, İrlanda'dan, Karaçay-Çerkesya'dan. Ҷыдала иазгәаҭатәуп аицлабрақәа ирылахәыз 20 ҳәынҭқарра рҟынтә уи аартра иазкны имҩаԥгаз аныҳәа аҟны аԥсуа делегациа ахаҭарнакцәа заҵәык шракәыз ажәа змаз. Абзиара шәымаз, ахыцуаа, абзиара шәымаз, аԥшәмацәа! Иахьа даараӡа ахҭыс ду мҩаԥысуеит Адана ақалақь аҟны. Ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан даараӡа зҵакы ду. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп ааԥхьара ҳазҭаз Фаҭиҳ, ахәмаррақәа иалахәу зегьы аманшәаларақәа шәзеиӷьасшьоит. Аданатәи аныҟәара аицлабрақәа рнаҩс даҽа хырхарҭакгьы аиуит. Иҳәатәуп ари ақалақь иаҵанакуа араионқәа рҟны 3000-ҩык инарзынаԥшуа Кавказ ажәларқәа рхылҵшьҭрақәа шынхо. Урҭ ас еиԥш аминистр, адепутат, аҵарауаа злахәыз аԥсуа делегациа уахь ишнеиуаз анраҳа, даара гәахәара дула ирыдыркылеит, жәпакы аиԥыларақәагьы мҩаԥыргеит. Убас аҵак ду аман, абар уажәшьҭа 50 шықәса раахыс Адана ақалақь аҟны еиҿкааны ирымоу адернеқь аҟны имҩаԥысыз аиԥылара. Уи напхгара аиҭоит Ҭырқәтәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа рахьтә иреиӷьу ҳәа ирыԥхьаӡо Чукурова ауниверситет аҟны иаԥхьо хылҵшьҭрала иабазоу Исмаил Гиунеш. Уи еиҿикааз аиԥылара иалахәын ауниверситет аҟны аус зуа, Кавказаа рхылҵшьҭрақәа иреиуоу аҵарауаа, арҵаҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа. Аиԥылараҿы иазгәаҭан аибабара аиҿцаара аус ишахаҵгылатәу. Иҳәан, Аданеи Аԥсни ауниверситетқәеи аҵараиурҭақәеи рҟны аиԥыларақәа рымҩаԥгара, аԥышәа аимдара, аҵаразы аимадарақәа рыбжьаҵара, аиқәшаҳаҭрақәа анапы рыҵаҩреи аҭахны ишырыԥхьаӡо. Уи азы аҳәынҭқаррақәа рыҩаӡараҟны аицәажәарақәа шымҩаԥгатәу. Аиԥылара иалахәыз арҭ ажәалагалақәа иргәаԥханы ирыдыркылт, иагьазгәарҭеит адгылара шарҭо. Bizə təvahüsü müvafiq, sizi görməklə mutlu olduk. Sağ olunuz. Teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra daha iyi günlerde mutluluk içerisinde özgür Abhazya'da görüşeceğiz. Сара сабазгара ҳаигәырӷьеит, узамышьҭахьгьы ауаа аԥсуагьы рхы иахәеит ҳәа иаҳбаны ҳҭахын. Ҳаигәырӷьеит иахьа абас Пермеқь аҟны ирацәаҩны Кавказ инхо ажәларқәа зегьы ара, осетин, ҟабардеи, абаза, ачечен, адыга, зегьы-зегьы ахьыҟоу, џьарак абас ҭаацәарак шәеизаны шәахьыҟоу даараӡа ибзиоуп, ҳаигәырӷьеит. Ҷыдала иалкаан аиԥылара мҩаԥган Чукурова ауниверситет аҟны. Уи иаҭааз асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуеи апедагогикатә наукақәа ркандидат Елена Лабахәуеи, ауниверситет арҵаҩцәа хылҵшьҭрала иабазоу асахьаҭыхҩы, арҵага шәҟәқәа равтор Карим Артути, аграфикатә дизаин амаҭәар иаԥхьо Дамир Ҳокаки ирзеиҭарҳәеит ара русура шышьақәгылоу, астудентцәа аҵарадырҵаразы рхы иадырхәо аметодикатә цхыраагӡақәеи ртәы. Убасгьы аԥхьаҟа еицырзеиԥшу ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара аҭахны ишырыԥхьаӡо иалацәажәеит. Иазгәаҭатәуп даҽакгьы, Адана араион иатәу ақалақь Мерсин аҟны инхо абаза жәлар рхылҵшьҭрақәа Аԥснынтәи аделегациа Евразиатәи жәларбжьаратәи итрадициатәу ахыцуаа реицлабра иалахәхоит ҳәа анраҳа, 40-ҩык инарзынаԥшуа аҭыԥантәи адернеқь напхгара азҭо рыцны аԥсуаа рбара ишнеиз. Урҭ реиԥылараҟны рцәаныррақәа рзыҵәахуамызт, агәыбылра дуи агәхьааибагареи аразреи аҵан имҩасит. Ара Мерсин ҳбзазеит, Локт ҳәа қыҭк ауп, Адана адернеқь аԥны ҽазҳкны арла ҳааит. Бзиала шәца, бзиала шәааит, ҳнеиуа, ҳааиуа, абараса адунеи иқәу абазақәа ҳабаиркыҭа, абараса ҳалаԥсаҭа, адунеи иқәу абазақәа зымҩа абараса амара аԥш ԥхаҭа, амза аԥш цқьаҭа, азҳәындақәа аԥш ҳкаркаруа ҳачԥараат. Абара ҳшыргәырӷьеит, иалаҳ, ширгәырӷьар ҳашәаргьы. Ара Мерсин аҟала ҳааҭыҵын, сшааиз аан, ҳааигәырӷьеит. Ара аԥхныҩра аан, аԥхныҩра ахызла ҳааит, шаабаныс. Ҳгәырӷьеит, ҳшыргәырӷьеит. Мерсин иааз абазақәа зымҩа ҳааит, шаабаныс. Ҳшыргәырӷьеит, ҳгәырӷьеит, Аллаҳ шәаргьы шәиргәырӷьеит. Ҭырқәтәыла ақалақь Адана араион Иуреирахь аныҟәара ахықәкы хада Евразиатәи итрадициатәу ахыцуаа реицлабра акәын, уи егьырҭ ахырхарҭақәа рылагьы даара ишыҭбаазгьы. Арҭ ахҭысқәа акультуратә мч ду рымоуп, уи иалнаршоит ажәларқәа ртрадициақәа реимадара, реиҭарҿиара, аха уи атәы инарҭбааны иааиуа амчыбжь азы адырраҭара аспорт адунеи аҟны. Амра Џьынџьал-ԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭырқәтәыла, Адана, ҷыдала Аԥсуа телехәаԥшразы. Ҭырқәтәыла имҩаԥысыз жәларбжьаратәи Евразиатәи ахыцуаа реицлабра аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш иааиуа амчыбжь азы адырраҭара аспорт адунеи аҟны. Аҟәатәи аԥшьбатәи ахәыҷтәы музыкатә школ аҵаҩы Елизавета Логуа Санкт-Петербург имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконкурс далауреатхеит. Лара амузыкатә ҟазара аусхкаҿы ақәҿиара бзиақәа аалырԥшхеит. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьеиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, избан акәзар, анырра анаҭоит ихьшәашәо аҳауа. Амш актәи азбжазы аԥсҭҳәақәа хылоит, аҩбатәи азбжазы ақәа леир алшоит. Ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаадоуп секундк ала аласра 5-7 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 16 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 10 градус, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 11, ҽынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 16, ҽынла 25 градус. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 16, ҽынла 26 градус, Афон Ҿыц уахынла 10, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 17, ҽынла 26 градус, амшын аӡы аҟәандара 21 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Шәахьыҟазаалакгьы аманшәалареи агәалаҟазаара бзиа шәыгмыз. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.